Aduh, got-got di Manado do so besae. Memang itu ada yang belum besae, belum bekeng, diperbaiki, ada yang sudah. Memang di tampa-tampa yang belum bekeng paling dorang mengeluh bagitu, "Eh, so besae tong pe got." Iyo to. Itu tu botol-botol air minum kemasan. Iya, iya. Begitu itu paling banyak itu di got. Pemerintah kota ada perbaiki-perbaiki ulang dang. Itu got-got yang memang so musti diperbaiki dang, Utu. Selain satu kali dorang perbaiki depe di atas, satu kali katu dorang kase kaluar depe sampah-sampah di dalam. Banyak juga satu kali karja dang. Banyak dorang itu masyarakat ja bilang, memang katu sekarang kan ada beberapa hari ini kan panas keras. Iyo. Jadi kesempatan depe waktu sekarang kan, jangan nanti ujang, jangan nanti ujang kong mo bikin bersih le. Nanti ujang keluar, jas bersama dengan lagu dangdut sudah terlambat. Iyo to. Mar katu di luar baku sedu. Oh, kalau pemerintah so biking, torang musti jaga. Musti jaga. Deng, kalaupun ada torang ada lia, misalnya dorang sementara ada bekeng-bekeng got to, ini dia, ada pemerintah mungkin ada mo perbaikan-perbaikan drainase-drainase yang memang so perlu diperbaiki. So perlu diperbaiki. Nah, itu mungkin dorang bekeng. Nah, itu musti jaga, deng. Kalaupun ada dari pemerintah, ada bekeng itu, dia musti ada tanda bahwa yang di situ dang ada perbaikan, ada pekerjaan. Mar memang katu apa yang so pemerintah so beking, torang musti jaga. Musti jaga. Iya. Musti jaga tu fasilitas-fasilitas. Jangan sampe torang merusak. Oh, karena ketika torang nyanda ada, oh, torang mengeluh-mengeluh. Iya. Serta torang so mengeluh, pemerintah dengar, pemerintah bekeng, nah, kong torang nyanda mo jaga. Iyo. Apalagi di pusat-pusat kota, pusat kota Manado, di Tomohon, Bitung, Tondano sana, di Minahasa. Samua pemerintah so beking.